جميل أنك تتحدث معنا على تاريخ مدينة قرسيف، عشقك لمدينة قرسيف، كذلك الأصدقاء ديالك اللي كما ذكرت لنا سي بقتيت وكذلك سي أزروال وكذلك الأصدقاء ديالك اللي فاس كذلك، وعشقك يعني الطريقة اللي تحدثت بها. بغيناك تحدثنا كذلك عن طبيعة العلاقات اللي ترسمت لك في الذاكرة ديالك وانت كتقري يعني في ثانوية الحسن الداخل مادة الفيزياء في سنة 1975 إلى حدود 1977. Je voudrais rajouter aussi que dans les années 1975-77, ça fait 2 ans, bon 2 ans c'est court, mais c'est long aussi à la fois. C'est long parce que quand on passe 2 ans à l'étranger, pour un Européen, eh bien, on se pose des questions. Et cette ville de Guercif, qui m'a, comme je l'ai dit tout à l'heure, m'a donné l'expérience de l'enseignement que j'ai poursuivi après en France, à Marseille, pendant 36 années. Je suis actuellement, depuis le mois de janvier, à la retraite, ne m'a pas quitté. Et je voudrais dire aussi que pour les jeunes que j'ai rencontrés ce matin à l'école primaire, que j'ai rencontrés hier avec Nourdine au collège, je voudrais leur dire que, eh bien, l'enseignement, c'est un beau métier, mais que eux, l'école, pour eux aussi, ils ont cette chance de pouvoir poursuivre leurs études. Parce que en 1975, Guercif, il n'y avait qu'un lycée. Donc, il y avait très peu de collèges. Bon, il n'y avait pas de gouverneur. Bon, c'était une ville très petite. Elle s'est développée vraiment, en 40 ans environ, elle s'est développée d'une manière fantastique, quoi. Et tous ces enfants qui sont là, dont Nourdine, par exemple, en a la charge, une partie, eh bien, je pense que sur l'échiquier marocain, ils ont leur rôle à jouer. Non seulement ceux de Guercif, mais ceux qui sont à l'étranger. Parce que en France, à Marseille notamment, il y a beaucoup de Marocains. Et il y a aussi des Guercifis. Je voudrais leur dire à eux qui sont à 2000 km d'ici qu'il ne faut pas qu'ils oublient leur ville. Parce que leur ville, elle a des ressources. Ces ressources sont peut-être encore inexploitées. Mais je vois que le chemin, il est long. Il faut être patient. Mais ils y arriveront. Parce qu'il y a des richesses à Guercif. Des richesses insoupçonnées. Alors, je leur souhaite, à ceux qui sont à l'étranger, comme à ceux qui sont ici, bonne chance et de ne pas oublier leurs racines, leur culture. Parce que les Guercifis, ceux qui habitent ici, en ont beaucoup besoin pour prospérer. Monsieur Daniel, merci المعلومات اللي عطيتينا. كذلك كنشكروا بجزيل الشكر وبغيناك تحدث لنا على البنيه التحتيه ديال المدينه، وكذلك تتحدث لنا على ساكا بركين. بغيناك تتحدث لنا على ساكا وبركين والمناطق اللي هي مناطق سياحيه، وهضرت لنا على لا توريزم يعني السياحه. بغيناك تحدث لنا على هذه المسائل هذه، وبغيناك شنو التغير ديال الملامح ديال المدينه منذ يعني سنه 1975. Guercif est devenu une province. En 40 ans, l'évolution, comme j'ai dit tout à l'heure, elle a été phénoménale. Il suffit de se promener à l'extérieur de la ville, ou même dans la ville, pour voir que des hôpitaux, des collèges se sont montés. Beaucoup d'enfants vont à l'école, plus qu'avant. Donc, il y a un progrès dans l'éducation. Les enfants ont envie d'apprendre. Les enfants se plaisent à l'école. Les enfants veulent, en voyant la télévision, par les médias, par l'Europe, par l'Amérique, je ne sais pas, veulent s'en sortir. Parce que, comme j'ai dit, il y a des ressources. Et les ressources, elles sont au fond de chaque Marocain. Et le Marocain est capable de faire beaucoup de choses, et des choses très bien. C'est pour ça aussi que je suis revenu pour voir mes amis, parce que le Maroc est un ami de la France, bien sûr. Il y a des années historiques, on ne peut pas les oublier, hein, même si moi, j'étais pas là quand
le protectorat en 1956 a été fini. Bon, nous sommes arrivés après, les coopérants, j'étais jeune, et même en étant jeune, les Marocains nous ont accueillis les bras ouverts. Surtout à Guersif, qui était une petite ville. Mais maintenant, c'est une grande ville. Et tant mieux pour elle, qu'elle continue, parce que c'est une ville qui va prospérer. Il y a un gouverneur. J'en oublie encore. Toutes les plantations qu'il y a d'oliviers, et même tous les arbres fruitiers, tous les douars qui se sont créés. Avouez que quand même, cette ville mérite d'être citée. Et on ne doit pas l'oublier. Et j'espère qu'elle va encore progresser. Et j'en suis sûr. Elle a des potentiels, cette ville, bien sûr. Elle a des potentiels. Parce que, comme j'ai dit, il y a les ressources. Les ressources, elles sont avec l'eau. Il y a énormément d'eau. La Moulouya, elle apporte beaucoup de bien-être aux gens des douars. Et pour la ville aussi. Les grands projets, hein, toutes les infrastructures, les bâtiments qui se sont construits, la salle couverte. Et j'en oublie parce que ça fait 2 jours que je suis... Le pont sur le Méloulou, par exemple. Et vous voyez, c'est un signe positif que la ville ne doit pas oublier, et surtout ceux qui sont à l'étranger, ils doivent revenir. Ils doivent revenir parce que cette ville, elle va prospérer encore, j'en suis convaincu. Et si Dieu me prête vie, quand je reviendrai, je ne reconnaîtrai pas encore Guersif, comme je ne l'ai pas reconnu aujourd'hui. Inch'Allah. أنا كنشكر أولا الطاقم إذاعة الجمعة تيفي، وعبر هذا اللقاء اللي درناه أعتقد أنه أول لقاء، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح. لأن مسيرة صعيبة شوية، ولكن البداية هي اللي كتكون صعيبة في الأول، من بعد إن شاء الله نتمنى لكم النجاح والتوفيق. وعبر هذه القناة هذه سأوجه رسالة، كنوجه رسالة الناس ديال البلاد المحليين على الصعيد الوطني، على الصعيد عندنا المواطنين ديال قرسيف اللي لا برا في جميع أنحاء العالم، بأن خصهم يفكروا التحفيز والتشجيع ديال هاد الشباب منهم، انتم منهم أولا، لأن هذه بديرة أعتقد لو لم تكن غيرة على هذا البلد لما كانت هذه القناة. لأن الغيرة ديال هذا البلد هي ربما دفعتكم أنه تفكروا هذا إيصال رسائل، ماشي رسالتي أنا وحدي، رسائل كثيرة إن شاء الله غادي تجي، ونتمنى لكم التوفيق باش أنه تبلغوا أنا منهم كمواطن غير على هذا البلد كما قلت لكم قبيله، وصلوا هاد الناس كانوا هنا في قرسيف ولا في عبر تراب المملكة أو لا في الخارج، في جميع بلدان الدول العربية ولا الإسلامية ولا الأوروبية، يفكروا في هاد البلاد كما قال الأخ دانيال، لأن هاد البلاد واخا صغيرة كانت تبان لهم صغيرة، وإني عندها طاقات ربما أغلبية ما كيعترفش بهم أو ما كيعرفوش، وعندها مستقبل زاهر، وعندها مؤهلات على الصعيد السياحة، على الصعيد البنية التحتية الحمد لله هي مشاريع الناس كتبان مشاريع كبرى ورفعات في طريق الإنجاز إن شاء الله الرحمن الرحيم. ما غاديش نعاود الهضرة كما قال دانيال، واخا إنسان اللي كيزور المغرب خطرة ولكن عنده قرسيف في القلب ديالو، دانيال il aime Guernsif. C'est parmi les gens qui aiment Guernsif. واخا وتغيع عن Guernsif مازال عنده في الذاكرة كيفاش كان كيفاش كنا راه عاود الحدث. ولهذا كنقول هذه رسالة مني أنا ومنه هو الإخوة كاملين لكي يشوفونا دابا في القناة، يفكروا في هذا البلاد ويجيو حتى هما يساهموا عبر قنوات، عبر جرائد، عبر الإمكانيات اللي عندهم باش نجي نحن نفهم هذا البلاد. نتمنوا التوفيق إن شاء الله الرحمن الرحيم للجميع لكم ولهذه البلاد. J'aurais 2 messages à passer. D'abord, le premier pour les Guersifis, et surtout la jeunesse guersifienne peut-être, je ne sais pas. Et donc, cette jeunesse, je vois qu'elle elle est en marche. Donc, il y a de l'espoir. Il y a des potentialités dans cette ville, et les potentialités, bien sûr, elles peuvent provenir que des jeunes. Quand les jeunes seront adultes, j'espère, je souhaite qu'ils ne quitteront pas leur ville pour que Guersif prospère, que cette ville devienne de plus en plus positive. Voyez? Et comme deuxième message aussi, qui va dans le même sens, les Guersifis qui sont à l'étranger, en Europe, en Amérique,
ou ailleurs, à eux aussi, je leur demande, mais bon, ma voix ne compte pas pour grand-chose. Moi, c'est un petit message d'Européens, bien tranquille. Je leur demande de venir à Guercif, mais venir, pas l'été voir la famille, bien sûr, venir voir la famille, c'est important la famille. Hein? Dans toutes les religions, la famille a une place importante, mais pas que cela, qu'ils viennent, qu'ils investissent et qu'ils y restent, parce que cette ville, elle mérite d'être connue dans le monde entier. N'ayons pas peur des mots. Donc, je souhaite bonne chance à Guercif, aux Guercifiens d'ici, aux Guercifi d'ici, et Guercifi d'ailleurs. نشكر كل الاستاذ الفاعل الجمعوي اللي بصراحه فاعل الجمعوي بامتياز. كذلك نشكر الاستاذ دانيال بريسون اللي يعني درس ماده الفيزياء سنه 1975 1977. كنشكروه على محبته للمدينه وبدورنا حتى حنا يعني كشباب المدينه وكساكنه المدينه كنحبوا الناس اللي كتحب المدينه وكتحبنا. شكرا جزيلا. كذلك نشكر الزوجه اللي حضرت معاك الحضور يعني البرنامج. ودائما قناه نجمه تيفي فهي واحد البوابه من اجل الذاكره. نتمناو لكم طول العمر والسعاده، وقرسيف راه مدينه ديالكم والمغرب بلد ديالكم. نشكروا طبعا في الاداره ديال التصوير الاستاذ نجيب المعلم، كذلك في البلاطو السي يوسف. نشكر كل المشاهدين والمتتبعين يعني لهذه القناه. ان شاء الله نتمنى ان نكون عند حسن الظن للمشاهدين وللمستمعين وكذلك للساكنه وللشعب المغربي. نتمنى سنه جميله، نتمنى كذلك مدينه جميله، مدينه تتحدث لغه الفن، لغه الابداع، لغه الضيافه والكرم، وكذلك لغه الحياه. مشاهدينا الكرام، نشكركم على وفائكم وعلى مشاهدتكم برنامج ضيف نجمة تيفي. كذلك نشكر كل الطاقم التقني اللي صار معنا في الحلقة. قناة نجمة تيفي تعتبر برنامج فرصة للتواصل مع الذات والتصالح مع ذاكرة المدينة لأجل حياة وتلقي الامتداد للاشتراك في المستقبل. شكرا جزيلا مشاهدينا الكرام. نشكر كذلك كل من ساهم من قريب أو بعيد في إنجاح هذا البرنامج، ونشكر كل من ضيوف الحلقة، ونتمنى أن تكونوا معنا في حلقة أخرى بنجمة تيفي وكذلك في حلقة ضيف نجمة. كما نشكر كذلك إدارة فندق أطلس على مساهمتها الكبيرة لتصوير هذا البرنامج. ونتمنى من المشاهدين أن يدخلوا إلى بوابة الإلكترونية www.najmatv.com. إلى اللقاء، إلى فرصة قادمة إن شاء الله.